se faatoaga tele lava ma ou totoina i se fatugao manaoga o lou nei loto ia aoga i aso asau. Ua tino mai nei aku galuega uma ae ou te le iloa sona taunuuga. Oi auē lou loloma anei a faa. Ia, e matou te ofo alofa atu, faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, fita faafogafoga, ia, aemaise foi o le maimoa mai o le tatou atunuu, e le gata o le 2AP, ia, faapea foi le alaata a le TV9. Malo le folau manuia, o lea foi ua tatou toe feiloai i se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame masani o lou laueleele manuia. Ia, e pei o le silafia o lenei polokalame, o lo o tuliloaina ai le tele foi o vaega o lo o galulue ai le atunuu i le atinae o faatoaga i vaega o laau toto, aemaise foi ia o le atinae o lafumanu ma so o se atinae tau faatoaga. O le tatou polokalame i le afiafi nei, o le a e maimoa mai ai nisi o vaega sa asiasi atu ai foi le tatou polokalame i nisi o itu o le motu tele i Salafai. E pei la ona i ai lau silasila mai i le uu Samoa lenei, o le faguu lenei, o lo o gaosi mai se tasi o tinā tausi aiga i le afioaga o Auala i le Itu Asau i le motu tele i Salafai, le tinā ia Malaeolema Alipia. O le uu Samoa lenei, e gaosi mai le laau foi lea o le fifi. O le a maimoa mai lo tatou atunuu, ia ma faafofoga mai i le feiloaiga ma le tinā ia Malaeolema, ia o le ia faamatalaina le gasologa o le faiga o le uu Samoa lenei, aua le tatou polokalame. Usi mai lau maimoa ma lau faafofoga. O le faguu lea, o lea e faaaoga i ai le laau foi lea o le ififi. Ke talitonu lava e toatele foi ia tagata Samoa latou te silafiaina le laau lea. O le laau lea, o lona fua e lapotopoto. A oo la ina mago, e pau i lalo i le palapala. Ona o atu lea o tagata tae mai, aumai loa lea tui, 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 alu ese lona aa, lona pau malo, ae taatia mai lona pau vaivai lea i totonu o le tini lea. Ia, o le mea la e fai ai, e tuitui faamalu le aano lea, ia ona ave loa lea faala, ia maua ai le magogi. Ia o i ina la e maua ai le magogi lea e magogi ai le faguu Samoa. Ae e leai lava ma se isi laau o tuua i ai i totonu o le suauu lea, na o le ififi lava, ia ma lona peepee, ia lea la e fai ai le faguu lea, le faguu Samoa lea. Na faaalia le tinā ia Malae, o le laau lenei o le ififi, lea o lo o gaosi ai le uu Samoa lenei, e le maua i lo latou afioaga. Peitai, o nisi o uo ma tauaiga, na latou aumaia le ififi mai gauta, po o le vaomatua o le afioaga o Sasina, lea ua mafai ai ona faatino lea faamoemoe. O i nei auala, e le o maua ai le laau lea. O le laau lea, e i ai lou uso i o i Sasina, na aumai ai lau taga ififi. O le laau la na a lou uso, na tae mai ai lau ififi, aumai loa laia lea fai ai la au faguu lea. Ua le, e le, ua le, e le faapea na pau ia o faguu ua fai ai. Ua tele lava faguu e fai ai, e taulia ai i totonu o le matou nuu. E silafia foi e le matou nuu ia le faguu la e maua i uta, ia po o le a lou mamao i uta o lou nofoaga ou te nofo ai nei, ia e o atu lava latou ia i uta. Ia, o atu lava faatau mai. E tele le eseesega o le faguu mosooi po o le lolo ma le uu Samoa lenei e pei ona faaalia e le tinā ia Malae. E le gata o lona gaosiga, ae faapea foi le eseese o lanu i le taimi e uma ai ona fai, faapea foi le eseese o manogi. Na taua foi e le tinā ia Malae po o le a lava le mamao i uta o le lafale, e gasolo atu lava le toatele e faatau mai le uu lenei e faia pe gaosi mai le laau o le ififi. Ou te iloa e i ai lona eseesega i le tagata Samoa ia ma le tinā Samoa, e na te iloaina lelei lava. O le faguu lea e fai i le mea lea o le mosooi, e te iloa atu lava pei e pegua mai totonu o le fagu, pei e pegua mai totonu o le fagu aua e pala, e pala le fua o le laau i totonu o le suauu, ia ona utu laia, ia pe la e te vaai atu lava a ia e pefu mai lalo o le muli o le faguu. Na la e i ai lona eseesega o le ifiifi ia ma le mosooi. Ave loa i fafo i le la. A lelei lava la, e lua lava aso amata loa ona e tilotilo atu i totonu o le apa la e i ai le lolo, lea e i ai le pegu o le ifiifi ma le suauu ma le popo ma le peepee, amata ona usi mai lona sua la lea e i ai le faguu. Ia ona faala lea ia matala lelei lona suauu, ia maua ai loa le faguu lea pei ona i ai lenei aso ma le faatalatalanoaga. Ia, e sao, e eseese manogi, leaga e manogi lava le suauu ia i le fua o le laau o lea e gaosia ai. E ese lava le manogi o le o le tama lea, e ese foi la le manogi o le laau lea e fai le le lolo lea e fai le mosooi. E te iloa lava le eseesega, pei e manupala le tama lea e fai le mosooi, a o le tama lea, le faguu lea, e kilia lelei le manogi manaia ma e le pefua foi lona pei o pei o pei o faguu na e toa, toa le palapala i lalo o le pefu. Tasi lava le vaiaso. Tusa a o lumanai le faamoemoe lea, ia tasi, lua le vaiaso lea na tea, ia lea la ua tolu le vaiaso nei ua fai ai le faamoemoe, talu ona fai ma faguu. E i ai faguu la e tuu mai o, ia la e foi e le i uma mai faguu la e i le fale. A na o faguu lava o lea e aumai e faatino ai le faamoemoe i le aso. Faatau ai nei i auala, e faatau ai nei, e le alu atua i Apia. O le isi lenei o taumafaiga o galuega masani a le tinā i Amalae, e le gata o le faiga o le faguu, ae faapea foi le taumafa lenei o le masoa, lea e tele ina gaosi mai le manioka paepae, e pei ona faamatala atoa e le tinā i Amalae le faiga o lea foi taumafa. Ia, o le, o le, o le, o le, o le masoa lea, lea ua faalapotopoto, lea ua taau o le pokoi, ah, o le pokoi. Ia la la e silasila mai ai le mamalu o le atunuu, ia lea ua fai faalapotopoto, o le pokoi la le tauga o le, o le masoa lea. O le, o le laau la lea e fai le masoa lea, o le manioka, manioka paepae, aua e lua ituaiga manioka, a. O le manioka samasama ma le manioka paepae. O le manioka paepae la lea e i ai le, le, le popoi lea ma le masoa lea, a. E aumai le, le, le aa o le laau, le, po, le, na aumai lea fofoe ese lona paau la i tua. Ia, a o lona aano i totonu, o ina e olo, e olo i le lapa foi lea e fai faaausi sa olo ai le talo ma le taamu o le faaausi i aso ia. Ia na maua loa lea o lona pegu, a, o le pegu la lena e tatau, e tatau le pegu, maua ai laia lea o le suavai, e faaaoga le vai, faaaoga le vai foi lea e asu i ai i totonu o le pegu, ia na mau ai laia, ia maua ai loa lea o le, o le, e uma loa le malosi o le, o le pegu lea e fai o le, o le masoa, ia aveese loa ae faatoa, tusa e faatoa. Ia na aveese loa lea o le vai, ia faapea e fai i le afiafi, ua sasaa le vai i le taeao, taeao. Ia, e toe ave foi la i ai le isi vai, e toe saeu ai, ia na vai mamā loa le seie foi lea valavala, ia mamā lelei le pegu o le, o le, o le pokoi lea, e le, mamā lelei le pegu o le masoa lea e fai i le tama lea o le manioka. Ia, lea la, uma loa lea faala, faala loa lea. A vai la e maku loa le vai, ia na aumai loa laia lea i le, i le, i le faapukupuku foi lea, ia na lomilomi loa lea le maua ai le tama lea o lapotopoto lea o lea la ua tau nei o le pokoi. Ioe, a o le masoa le laau, le, le, le tama lea, a lea la ua faalapotopoto, ia o le mosooi, oi o le pokoi la le tama lea. O le molimau a le tinā lenei mai Auala, e tele lava taumafa e aoga i ai le masoa, aemaise lava o tinā ma tamā matutua. mo lou silafia, e tele lava taumafa e aoga i ai. O le maua foi aiga, e i ai le ma tamaitiiti lele e tago lava fai ai matou piasua. Le taumafa na o le piasua, e seasea foi maua, ia, na omai lea ma lona tama e o e tufa, tufa i le au tina matutua ma tama matutua. E faapena foi la i le mea o le vaisalo, aua e tele lava le maniu e faaaoga i ai le laau lea. Ia, na omai foi lea ma lona tama e o e tufa i nai tina ma tama matutua o le matou nuu, ia, na fai ai latou taumafataga. Ae i ai foi la le mea o le koko Samoa, e fai ai foi. Ioe, e nuki lava, nuki ai totonu o le koko. Ia ona tu lava lea o le koko Samoa ia, ia aumai loa lea, ua iloa lava ua vela, ia aumai loa inu. Ia pei lava la e te taumafa i le vaisalo i le taimi lea, aua o la ua ave i ai le masoa i totonu o le ti koko lea e fai. Ia e fiafia ai lava si ou toalua foi e inu le ti lena, ae fai mai lava ia e maona ai ana ia pe a inu le ti lea e fai i le masoa. Ia o lea la e tele lava le aoga, e tele foi aoga o le masoa ia i le faiga o taumafataga, aemaise lava nai tina ma tama matutua. Ioe, tina ma tama matutua e aoga i le fai, fai ai foi le supo esi. E mafai foi ona fai i totonu o le koko esi. A fai foi le koko esi, e mafai foi ona nuki i ai le laau lea, aua foi la le faiga o taumafataga. O le talitonuga foi o Malae, aua le faalagolago tele i le saito, ae taumafai e faaaoga le tama lea o Masoa, aua e tele foi lona eseesega ma le saito. E moi lava la le saito, ia ae le, e le totoo tele le saito foi lea e maua le, e maua le a foi, le taste o le tama lea. A na o le saito ia, ia o mea papalagi, ia o tatou ia, ia o fua, fua o le eleele. E maua ai le minerale, mea uma faapena e fai ai taumafataga. O le a se faigata faiga o le tama? O le a se faigata, se galuega faigata e maua ai? Ou te iloa le galuega faigata, o le taimi lea e eli mai ai. Aua o tafatafa mahafale i totonu o le mapa, ia e alu lava si au tama ulu popo'o lele i le eli mai ma amo mai. Ia sau lava lea o ia fai, ia ma olo. Ia ona atu lea o lona tama fai le la vauga pe a uma ona olo ua maua le pegu o le tama lea o manioka, ia lea la e i ai le taumafa lea o le pokoi o le masoa. E le na o le pau ia o atinae a sia foi aiga, aua na taua foi e Malae o le faatoaga taamu, o talo, o esi, o tipolo, ma so o se laau toto, aemaise lava le koko ma le moli, lea na faatau ai le la taavale, o se fesoasoani tele i le tausiga o le la aiga ma le toeaina. E le i ai se ma taavale. Faigata ia ona alu atu le ma laau i Apia. Sa totogi ma taavale e lako ai le ma uta moli ma le koko. Ia peitai ane, sa i ai lava le Samaria agalelei na alofa mai ia maua. Ia pau lava le mea e manao ai, o se tama o le fogatuli. Na o ni ana ato moli lava e manao ai. Ae faitalia ia ona totogi le vaa, totogi, fai le penisini o lana taavale. Lea la matou loa lau ai le matou moli. E 3 foi matou uta na ave e Aliki, ave e Aliki e fai ai ana container foi ia fai mai e ave i fafo. Tai $1500 na sau ia Aliki ai matou uta. Ia ma matou ato moli ma matou taga koko na ave fua. Ia a matou, a ma o nei la ma lau tama lea i Apia, ia e toatele lava si ama fanau i Apia e tofu lava le tamaitiiti ia ma ana moli e tuu i ai, ona alu lava lea o ia faatau maua le tupe, ia aumai ia maua aumai faaopoopo. Tau la le ma taavale lea e $9,700 na aumai ai le ma taavale lea. Ioe, maua le silafia uma e le matou nuu, taavale lea taavale o le koko ma le moli. Lea la na ou asiasi ai i le asiasiga a le matou Komiti i le tausaga lea na tea i le 2023. Ioe, e silafia uma e le matou nuu o le taavale lea o le taavale a le faifaatoaga na maua ai i totonu o fua o ana faaeleeleaga. Ioe, e galue ai lava ia. Ia le ala foi lea o le fai ma faamaimai, e malama lava i le taeao ua alu. O taimi foi nei, o la e o atu lava le matou nuu ma matamata i ana galuega la e fai i tafatafa o le auala galue, ua alu atu ai lava le pa ia fai kogākaamu, o fai, o talo, mea uma e totoe. E o atu lava pe se latou mea matamata foi i le taimi lenei foi mo faaaogaina o pauaea foi ia e aumai i poloketi, na tonu lava lea e faaaoga ai ia, a lea la ua foi, ua manaia lenei aso ua sau i inei e se i malolo ai. Ia aua faapea nei foi lava la e fai lava, ia ae ua tali mai lava fua o galuega. Taimi foi o matou i o i Leulumoega, aua o si ou toalua o le Leulumoega tuai, o lona faaiu Alepia. Taimi foi na o matou i Leulumoega, e lau lava le ma meamata i le maketi, lau le kapisi, lau le kukama, ae le i maua ai se ma taavale. E le tele ni tau o mea na pei o mea ia na lau atu o moli ma koko ave fua. Ia lea la ua i ai faamanuiaga lea ona o fua lava o le eleele. O le vaega lona lua lenei o le tatou polokalame. Na asia ai se tasi o faifaatoaga, le tofa ia Mailologa mai le afioaga o Vailoa i Palauli. O se tasi foi lea o vaega e fai si mamao tele i uta, ma ua faigofie ina ua maea tapena lelei le auala e fesoasoani ai, faapea foi ma faamanuiaga i taavale, aemaise lava o le tofa ia Mai, e nofo mau lava i lona faatoaga, faigofie ai foi le tulaga o atinae o latou eleele nei e tuaoi ma Satupaitea, ma o le malosi lava o aso uma ma le fesoasoani a le fanau, ua mautu ai pea le tele o vaega o lana faatoaga, e pei ona faaalia e le tofa ia Mailologa. O le fanua nei e tau lava i le tuaoi ma Satupaitea po o le 100+ eka. E le o uma ona galueaiina aua o matou ia o small farmer. Farmer laiti e le faapea ni a. Ni farmer foi ia e i ai ni aufaigaluega. Ia o le taumafaiga a le fanau. Ia ma le tuitui foi. Aua ia a maua lava le meaai e maua. Maua le tautalo i le Aso Gafua e tau i le isi Aso Gafua, e maua lava tupe e maua. O le nuu nei e le o ni pusa talo. O le taumafa lava, a maua lata tautalo, ia, o nei foi i le aso foi lenei, ia, ou te lagona e faafetai lava i le Alii i lenei eleele, o le tatou tofi sa saunia mo i tatou. So o se talo lava lea ou te galueaiina, kukama, kapisi vai, aua leaga e le mafai ona sopo le tatou mea pueata i le mea o lo o i ai le kapisi i lalo o le vai. A o mea uma lava na, o tupe lava mea uma. E leai se mea o la e... Ioe. Alu lava so o se tiapula le lua silasila atu i lenei taeao. Ia, o taumafaiga e aumai tele ni aufaigaluega. Ioe, pei o farmer lapopoa ia, ia e i ai aufaigaluega. Ia, a o tatou ia, ia, e tagi lava i lima. Faafetai foi i lenei poloketi o lea ua maua ai nai vailaau. Ia, a o la e tele lava isi vailaau la e momoe e le o faaaoga. Ioe. Ia, a o au lava ia i uta nei ma le fanau, ia, o au o lea ua lua silasila e mamao lava i uta le fale. E leai se mea e maua i tai i le aualatele. O le nofo lava i le vao ma galue. E leai se mea e suea i uta nei, maua uma ai mea uma, o le popo, o le koko, o le ufi, so o se ituaiga mea. Ia faafetai i le Alii i lana faasoa, ia i lana faatupu foi ma lana faatele i le eleele. Ia lea ua maua ai nai nei taumafa e fesoasoani ai foi i se o lo o fia manaomia se tautalo. Manaia e maua lava le timu. O i inei ia e le pei o le itu lea sa lua agai i e la a o le faaitu nei a matou e maua lava le timu i taimi uma. Na lua silasila atu lea, ia o uta la i le talaloa mamao, ua matou foi mai, malosi lava le le mea tuaolo. Ua le a o le matou talaloa mamao le la, ia ua sili ai loa ta sau e fai i. E le iloa po o ai e alu e lama nei mea o puaa i le po, e mamao uta. Ia pei o le tala atu lea, ia o lea lava e maua nai meaai i nei eleele. Aumai lea foi i tai i le matou nuu. Foi i tai, a o lea e le i oo mai i tua nei i le auala lenei. Aua e tolu auala galue o le nuu lenei. O le auala lona tolu lenei. Ia o totonu la lea na aumai, e leai lava ma se puaa na maua ai faasoa. E fai o le fai fai pogisa o nei mea e leai se isi aoga i le faapipiiga, a, a o le mea ia la e taua. E taua le mailei. Ae e tau atu lava i lenei taeao, e leai ma ni puaa na maua ai. Ai lava na aumai i lau pito, a, ua tele lava le manu lea i i. Ia, pei o le tala atu lea i lenei taeao. Fai lava ma alu atu le talo i le taua i le maketi, Ia, e leai e faatau lava i i. E le tiga, e live atu lava i luga le talo. Na omai lava lea o si ou nuu. Omai le tagata e manao i le tautalo, tau atu ma lau numera. E oo i lau kapisi vai, e le faia foi. E omai lava au paaga, taimi nei. O nei foi la i le afiafi o le matua tumu lava o le kapisi vai. Ioe. Aua o lau kapisi na ave i le Waikewai. Ia avatu e gau. E gau au e le Tele mea e totogi ai le taavale e ave ai. A o alu atu e $5 le fusi, taimi nei e $10 le fusi le $10. E le o toe faigofie le lalolagi lea tatou te i ai. Manaia le tala o le tupe, manaia ma le tau o oloa. E le faapea la e manaia le tala o le tupe ae pau ai lau kapisi ma lau tautalo. Ma o le mea foi, e le faigofie. E lalafo lelei alavai, ia ona lafo lea o le laau, ia taimi uma lava e fai le vao. Fai le vao o le mea e aua ne i vao. O le auala fou lea e le i leva ona uma ona fai o le matou pitonuu. A o le auala nei e le sao ai se taavale. O le tuleiga mai foi la lea a manu e gata i gatai le ta le auala. Ae ou fai atu, e malie o le tagata Samoa foi la le nofo mai uta. Lea la ua pasi ia ma au le auala. Lea ua oo mai lava le auala i finauga foi. Ia ona o matou e fai faatoaga. O lea la e aoga le auala, lea ua lua silasila. Le aoga lea o le auala na viga e fai, omai loa e galulue. O lea ua sao mai taavale i uta nei. Ia faafetai lava au ia i le Alii. Aua ua ou tilotilo au ia i tai i le matou nofoaga la e i ai nei lou tina, e leai se mea e maua ai. O uta la le vao, ia e vaai la e tupe lava aso uma. E maua lava le seleni. Ia faafetai foi i le Atua i lana faasoa. A e faigaluega le tina o le aiga i Apia ma lau fanau toalua, ae le mafai lava ona tuua ai le maumaga. Aua e le mafai e galuega la ona fai uma mea uma e fai. Galue lava. Ave ma le alofa o le faifeau. Ioe, ioe. Fai lota alofa, mea uma na. Aua le faamoemoe i le tagata faigaluega. Lea lava e tele mea e maua ai tupe. Ia, tuuai lava outou nofoaga i Apia aua e le ni pisi lapopoa. A o i nei lava ia i, e tetele o nei fanua. O le vaivai lava o le galue. Mai le tofa ia Mailologa, mai Vailoa i Palauli, ma ua tauluga atu ai ma le faaopoopoga o le tatou polokalame mo lenei vaiaso. Faamanuia tele le Atua, ia ma faatofa atu ai ia Salafai, tatou toe feiloai foi. Soifua. Sa ou galue i se faatoaga.